yawng nan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Bai nga dai ni, du sa ai, du wa hpung sha ni yawng hte hpe mung, grai chyeju kaba sai hku re. Ya anhte, dai KCBC nawku hpung a, dai hpung sara ni hte seng ai ga hpe, dai ni, shana lu hku re. Dai ning, 2011 ning, 2013 ning, daw na, anhte nawku hpung, hpung kanu kawa ni hku na tsam da ai, anhte komiti, lawm ni hku na, shakut nga ai lam hpe, tsun dan yu hku re law. Anhte nawku hpung a sara ni hpe e, hpring hpra nga hkra anhte shakut wa sa wa na hku, myit yaw shada da ga ai. Dai hta e ya anhte shawng nnan e nambat langai hku na gaw, anhte sara wa, anhte hpung woi wa, aten hpring hpra rai nga ai anhte hpung woi sara, sara wa Reverend Doctor Maran Sing Hkawng hku na ya, December hpang jahtum na bat hta e, anhte Myen mungga de e, bai gan wa na hku re, dai ten hta e, anhte nang kaw e, sa woi awn na matu, anhte ya, Myen mung kaw na, anhte a sara wa, Reverend Sumlut Du Ja hpe anhte, bai saw shaga na hku, galaw jang nga ga ai ngu hpe, shawng nnan e, dan yu hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, anhte, KCBC nawku hpung kaw na yaw shada da ai lam langai mi hte seng na, dan yu hku re. Dai gaw kaw nga yang, anhte dai nawku hpung ba wa sai hte maren, anhte ten hpring hpra, law law rai wa na hku, yaw shada nga ga ai hku re. Dai hta e, anhte ya ten hpring hpra lahkawng rai na hku yaw shada da, anhte a ten hpring hpra sara wa, Reverend Doctor Maran Sing Hkawng hte rau, ten hpring hpra langai mi bai tam jat na hku anhte, yaw shada da lam rai ga ai. Dai yaw shada da lam hte matut manoi na anhte, sara, ten hpring hpra langai mi bai lu jat na na matu anhte, shakut sa wa ai shaloi, ten hpring hpra tam komiti langai mi hpe, 29 ya, May shata 29 ya shani na, KCBC komiti hpawng kaw e anhte, sara tam komiti hpe hpawhpang la lu saga ai. Dai sara tam komiti hta e shang lawm ai ni gaw, Hpung Salang Nang Zing Naw La, Jan Hpayam Doi Bu, Salang Nhkum Zau Mai, Salang Lahpai Zau Tu, Hpung Salang Lahpai Zau La hte anhte buga na Salang Hparawk Sinwa Naw hte e, anhte nang kaw na, anhte amu madu, ningtau amu madu hku na, nga lai wa sai re ai. Ya, Myen mung de wa mat ai Salang Lahpai Zau Ja hku na, sara tam komiti hta e, shang lawm let, anhte sara ten hpring hpra hpe, tam wa sai hku, tam, shakut lai wa sai hku re. Dai tam ai sara tam komiti hpe e, hpawhpang da ngut ai hpang, anhte, shata man 7, shata man 8, 7 ya shani e, anhte, sara tam komiti hku na e, hpung sara hpe, gara hku tam wa na kun ngu ai hpe, anhte hpung sara nta kaw e, chyawm, bawng ban la lu saga ai. Dai gaw, nambat langai hku na gaw, nawku hpung masha ni hte kanawn mazum ga ai sara rai ra na, dai gaw, shata 3 sa woi awn lai wa sai sara ni kaw na Reverend rai ra na hku na e, da saga ai. Nambat lahkawng hku na gaw, asak aprat ram nna, nawku hpung hpe atsawm sha woi awn lu ai hte, KBC, JBU hte tut mahkai lu na sara rai ra na, dai ngu ai gaw, anhte English ga hte English laika hpe atsawm sha chye ai anhte a amu sara rai ra na hku ngu na, tsun shaga da saga ai. Nambat masum hku na gaw, dai shara woi awn nga ai nawku hpung hpe anhte yu ga, nga hku na mung anhte tsun shaga da saga ai. Nambat mali hku na gaw, dai shara a dinghku hpe yu ga, yu na matu, dai gaw hpa baw hpe tsun yu a ta nga, ma naw nau kaji jang gaw, anhte hpang de sa jang e, shara matu n mai na re nga hku na anhte yaw shada da lam ni hpe kawngban da lu saga ai. Dai ni hte lakap na anhte sara hpe tam wa ai shaloi, sara masum sa woi awn lai wa sai sara ni kaw na anhte tam lai wa shaloi, anhte sara Reverend Hpang Dap Rang Ja hpe anhte la saga ai. Dai majaw, anhte dai nawku hpung a ten hpring sara, ningtau ten hpring sara hpe anhte ya Ebre shata hta e du sa wa lu hkra, anhte shakut shaja nga ga ai ngu hpe tsun dan yu hku re. Kaja wa nga yang gaw, anhte ndai nawku hpung kaw e, ndai mass meeting kaw e, tang madun nna, shagrin na gaw re, rai timung, anhte mu bungli hpe e tau htau galaw la ra ai re majaw, galaw hpang wa ra ai re majaw, March shata, dai April 2012 ning, April mass meeting kaw gaw anhte bai galaw hpang wa ngut ai hpe, bai shagrin la ga, ngu na tsun yu hku re. Nambat masum hku na gaw, anhte nawku hpung a hpung sarama hpe anhte tam la ga, ngu hpe rai ga ai. Dai hpe mung anhte lu tam la lu sai hku re. Dai hpe gaw anhte nawku hpung kaw e shang lawm nga ai anhte a sarama, Hkra Hkara hpe anhte nawku hpung a aten chyen hpung sarama hku na anhte tsam la lu saga ai ngu hpe tsun, hpung sha ni yawng hpe tsun dan yu ai hku re. Ya, anhte hpung sha hte seng ai lam gaw, hte hta rai na re. Ya, ten kaw na gaw, anhte lu la da sai, anhte hpung sarama hpe hpung woi ni hku na, anhte hpe, sarama hpe hpang nawng kyu hpyi ya na ten hpe anhte chyi mi la na hku re. Dai hpe anhte hpung woi ni hpe anhte hpang hpung sai taw, anhte hpung woi hpe. Nanhte hkawp ningbaw kaw na e, tang shana hte maren, dai ni poi daw shi hta e, anhte daw htan komiti kaw na tang lajin ai lam ni hte, matut na de galaw sa wa ra ai lam ni hpe, ngang ngang rai na, ten ten ten, bai galaw sa wa hku mahkra hte hpe, hkawm nna jau shin ra lam ni nga ai majaw gaw, tawng dun lam shan na, anhte hpang e gaw, ya, ten chyen, ten chyen gaw sarama shi a magam ni hpe gun hkai, na hpung a bungli hpe ten chyen hku na tau re dai hpe tsun yu hku re nna, hpa dan yu hku re sai. Anhte tsawra ai Karai Kasang Wa e, Wa hpe chyeju dum ga ai law. Madu hkrung ai mungga, Ehpesu laika daw ba 2, kaji 21, 22 hta e, Karai Kasang Wa a myit hte kasa ni hpe nawku hpung npawt hpe chye da nu ai. Dai hta bai baw de htap jat na matu mungga nga ai hte maren, Madu e, KCF hpe 1992 kaw na Karai Kasang Wa hpe hpang da rit dai. Matut na mung, 2005, 2006 lu wa kaw na, TBC a Gumhpraw Jubilee lamang, KCF a 15 ning hpring ai Jubilee lamang, bungli tau tau mahkyen, shingran mu komiti, hku na myit dai lam law law hta Karai Kasang Wa, byin shatai awng dang ai chyeju hte, 2008 kaw na, KCPC ngu ai nawku hpung hpe wa de da rit dai. Madu e, ngang gang ai nawku hpung, buga hpung tai wa na matu Karai Kasang Wa kaw na chyeju hpe dum ga ai. TBC hpung kanu tai nna, anhte hpe woi lakawn ai, anhte senior hpung sara rai, Wa Ya Naw Tu hte sara Hasegawa, de shawng ai, Reverend Makutu Tano, Sama Tamiko, yawng hte hten chye lu ai law. Wa Karai Kasang e, ya ni nawku hpung, nang ai ga kaja, masing ning hpe hpaw sa wa ai, masum ning hpring nna, mali ning jaw de anhte du saga ai law. Wa Karai Kasang e, nawku hpung a shajam da ai komiti ni, myi mang ai lam hte maren, komiti dawdan, ten hte ten, nang hpring nna galaw sa wa ga ai. Nawku hpung prat kaga rai sa wa na matu, hpung magam gun langai kaw na lahkawng hte anhte jat sa wa na matu, masing hte ni myi mang hkam wa na matu chye dum ga ai. Matut na mung, num shayi sha magam gun hku nna, Wa Karai Kasang hta ai hpung ni hpe chyawm hte hkrai nga nga rai nga ai lam hta e, aten chyen magam ni hpe matut na gun hkrai nga na matu mung, masing masa hte maren, dinggan komiti kaw na hkrum ai hte grau nna, magam gun hkrai nga nga rai nga ai, Sarama Ginhpya Ga Ra, mung garai mungga hpe tsun na hpang, Wa Karai Kasang e KCPC kaw e, aten chyen magam ni gun hkrai na matu, komiti dawdan ai hte maren, Wa Karai Kasang e ap nawng ai, madu a shayi sha, anhte tsawra hkra ai, anhte tsawra Sarama Ginhpya Ga Ra hpe Karai Kasang wa gaw akyu hpyi ap nawng ga ai law, Karai Kasang wa ap la na shaman ya mi. Karai Kasang magam ni a matu lu ai hkyingden a rai timung, mang ai rai timung, madu mungga hta e lu ai hkyingden hpe gun hkrai na matu, ap nawng nga ding nga rai nga hpe, Wa Karai Kasang chye ya na ndai. Anhte hku hpung manang hpung hkra chye dum nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai majaw, anhte kanu kawa Sarama hku nna, dai wa sai nta gun hkrai nga ai hte maren, na hkyingden ai timung, nawku hpung a shangun chyen na magam bungli ni, woi sa magam bungli ni, Hkristan hpaji dap a hpawn hte e, anhte num komiti bungli hpe gun hkrai nga ding nga ai hte maren, Janara hkyingden ai timung, yung ding rai nna, dinghku a bungli hpe gun hkrai ai le, dai nawku hpung a magam bungli, nawku hpung a dinghku hpe mung gawk gun hkrai ai na, chyeju dum ra ai hte shaman ya mi. Magam bungli galaw gun hkrai ai lam hte, hpung magam bungli hpe gun hkrai ai lam, hpa hta hta hkrai hkam mi jaw, hpung a hkam hkrai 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 na, lum tau rai nga ai hte, hpung a sa hpung di a sa mung, hpang ai bungli galaw gun hkrai ai chyeju hte ya mi ga. Dai ni anhte, nawku hpung a man e, Wa Karai Kasang a man e, hpung sha shinggan yawng hte man e, Wa Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng da ga Karai Kasang a hte wa e. Amen. Hpung gaw mung dut lam shadam na. Shawng hte nawku hpung kaw na kabu gara hkap kau hkalum la ai.